เนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมฤทธัตถะเตียงปีประนมนมัสการกราบถวายบังคม ประจุมไปในเพียรไตรรัตน์ได้เจริญตนะดอกดำอดดำประสาทปุงปูจิตีบำพอดนังโสมกราบไหวบังคมประเมกุลแขกกำปุงทอมประหนุกุลสรกสันตกดาวิสิกได้กรุบดับปุงปูนังกราบไหวบังคมประสังกรุประอองจำรานโปดาเยียดโยมสาธุสับวรสประไตรตังอ้อนองอากาศนี้ ประทอมกระเทิบได้นังตรือสำแดงทอติสนาเยียดโยมคืนสราบเฮยปีอังไงนอกบาปีอังโดยชนะมนนังสำแดงเตอร์แต่เมียนกาตังเงียจิมนสันดังไปสรูลขนองกาสำแดงประทอให้ยังโยกลุมนอนเตอร์ตามประพุทธปีโบราณหรือก็เตอร์ตามเนี่ยปลายปีสมัยมนมนโมกนัง มันแม่นเจตได้สำแดงติดตามแต่จัดยืนนักคืนเตะคือวิมีนไปปอดขบวนฉบับตรมตรึงจังขนมปีนี้ยมกุณาธรรมเพียบได้กำปองเมียนไทยได้กาก็ส้มตำแหน่งไต่ตังครูไอ้ตาตัวนิติจีเปรมหาไทยแต่เจาะโยม ไอ้ประเดี๋ยวประกันแต่ในคางนอกไต่ตังลูกเอาตาตูนิตีจีเปรฮานุไทยก็พ้นมันตอนดังทะลุโปร่งหรือก็มันโปร่งในลอยเตะไอ้ทอมกระเทิบได้นังตรึงหมกโจรวมขนมตีนิดเมียนดาวใบเย่นอกโยมปนาเลยลายหรืออภิเษกูในคางโขมวยเตะได้นอสกูจะมาหมกตั้งปีติกรองพนมเป็นเย่นอ ให้จะแยกไปในการฝึกดำนาหนังชงายพองให้ตามพลอยกิจฝึกพลอยนั่งเรียงคอยแต่โยมจะบ่นกวาดฝึกดำนามากกว่าดังได้ไอ้เลยขนมตีนี่ประเดี๋ยวจะประกุนแต่เมียนประเพียสระคลาตัวนิตีแต่ขยมประกาศนาบานไทยใบใจหมกอัมปันมันนั่งตาประเดี๋ยวจะประกุนพร้อมหรือก็มันพร้อม พรหมมันพรหมอย่างนาก็โสมอรัตนีปัญจไทยรักได้กาขยมกนาปกุลมาจากหนึ่งใจตาปานดังพองบะมือโสมอรัตนีเนโมตัสสะภิกขะเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภิกขะเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะเนโมตัสสะภิกขะเวตา อรหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะสมนมัสการถวายบังคมจมปูรกุลประพุทธกุลประทอกุลประซองดาวิสิกได้กรุปดสังขายใบคลายปันเนะดำใบกาการจำรานปอใจดอลโยมเยียดจิมจักเตียนประเทียนบันพรมเตียง ยิวกัตยโยตังอ้อได้บานันจืนหมอกนองกรรมวิธีบนนี้ ไอ้บ้านจูบสิกได้ซอกสิกได้จำรานจูบใจกมเอาเมียนอุปสรรคกรุธนะมูไม่พยาสันอันกรอจึงงือชื่อเปียดเบียดเบียนชื่อละหัดละหายชื่อใดชื่อจึงชื่อขบาลชื่อขบงชื่อตะไซตะทรงลงตะเกียบบ่บอมกอมปอกอโลกไกวโลกเปรี้ย ขลงไทรใบทั้งไงตึกนมไพรตึกนมไปเลยเชียมเลยคลังเลยสกอบวีจีเจนยาวชิงไงจุงงือแตงลายอย่าเละเจนเจ้าเลยออกปิดครูในบ้านอายุสัตว์ตะเชียงมารวยตั้งออกคณีให้กมอยวงเวงวงวอนดูสิกได้ปรารถนา เงียบเรียบใบเมื่อกระโปรงเจียงมาจ่าได้บานเรียบจำจิตตำแหน่งขนองกาสมได้ไปทอเทศนายกลมนอมเตอตามขบวนได้โบราณนาจารีบจำจองกรองตกมาอ่อยนุกคือตรอยเมียนเนี่ยส่วนเมียนเนี่ยชลายขยมประกาศนาตรอยกิจจับเอาทวีเจเนี่ยชลายกับปัญญจำเนี่ยแจ้จำนังเวียนมันตอนตุลุมตุเลยซ้อมเจเนี่ยชลายบานนุเต
chế có nâu tạch lịch có nâu tràn và xa có chay vây có khmênh xâm lên có việc mình toàn cho bác là o thò có mình toàn chế chăm là ách chất có mình chong ai lệ yên khliên khliết chạp và phụt thật đầy ca chế trọng nà nâng thla nâng thlaing xâm đánh trọng nó chuôn ca trâu chất khang pro tử to khó khang srei chuôn trâu khang dây khó khang ta chuôn cọp khang ai cha khó khang đôn chi cọp khang nà rí khó khang dụ vô chân cọp khang nẹ nị bốn khó khang nẹ cả sai cọp nẹ thọt rú khlạch khó nẹ thọt vi tà ô cọp nà mê kro khlạch khó nẹ thông bạc chuôn ca pinh chất ai khang cha cha tới cơ vở to chất khang khmênh đôi chân này khyom baka đàn nam mình ai cọp chất mình úp ở trâu trong tầng ở nô bàn lao prekun nói miền tây ca sôm sầm nôm po âm pi prekun chi ông mà cha đòi miền lệ khăn tị cả tì mùi sôm ao prekun chi ông mà cha xua cho xua mà sấy ao ta cả lại ná khyom cả ná che ai bơ cả lại ná khyom cả ná mình che cầm xua hai bà chlai tư lư xong chui cắt chập chánh bờ khoa nụ vĩnh chui bầm pinh ai cả phong nhọt ai nan cầm bạch cả viết kia mọt ai sma đôi kì vò lòng có đồ chữ nụ ai hay bà sân chìa khnhôm bà cả rà na lư lua ấy bà đây chìa bà con chui tầm rai tầm rong ai sát làng vĩnh môi tiết bác nhóm cả nà chlòi khó xôm áo bác đại chế bác con chùi cái áo trâu làng vinh môi tiết bác nhóm cả nà chế chăm sự bích sự phân lưu cô mình chế tế có chlòi đá chlòi đau khlây thở ọt chế tế xôm vế bác kên bác con mà chá vinh ở tầng ọt xôm nôm po chong kraui bác nhóm bác cả rà nà miên chùm ngọt ấy nâng xôm xua bác con chế ông mà chá vinh ba bác con chế ông mà chá dù prom tam sâm nao sâm nôm po bần nè nâng ai thala thalang sâm đánh chi mùi khả nịa bàn bần tay bơ mình dù prom tam sâm nao sâm nôm po bần nè tế ọt bạc khát ọt bạc khom tế bà con mà chá ác ni môn tờ vĩnh có bàn tay sâm ni môn chriệp xa thu chriệp hơi xí bạch mòm nát nhôm ăn mà ông nơi khang sát đâm tay sơ cua nâng nè thì chẳng mà ông thần này chọn từ muốn có bàn tay anh thay ơi vừa tầm nào ngày nát nữa dương vừa tầm nào mốt từ ọc nia phật từ giang ngã dương từ chập từ ruột nia còn từ tầm nông phô phần nắng mình chỉ pa nhà ha phật ba từ tu phật man tí nhom cần na từ tu bàn công tha lỗi phần này lược năng tiết có prom đại ơi ta nụ thay nâng tự tu nghe chỉ nẹt lỗi liên phần nhà hà tì ai lấy thông tin ni sẽ thi tập chất rồi bao nhiêu mà chặt phần tiền sa mây phần bòn tay chỉ bắt thịt đá bắt phần xa còn bằng cao chạy prop chạy sậy tầng ốc rùm chỉ mua nhiệt nhôm phun phong rồi bong chỉ mua ban có chỗ rùm giang có co chờ năn tan tấp và nụ thay thấy tập mục nâng có sọc bọc sờ lâm mà quay tới sọc rốt từ kia từng ông còn là cứ nhà nụ thay ta bật đây chỉ cùng ông là ai ở lối ban chùa bậc phe tiệt ai đã nhôm còn sợi ban chùa tê bậc phe lụng đi nô còn nghe đi ấy là hôm đó nhung khắc mau bị sốc ấy nó lọt từ khơi tam ti tam cả sai tam YouTube ấy đó là chùa bà nụ thai to đang loạn mọt là chỉ mưa nông tiêu luôn cái chạm ấy cái chạm mà đấy đó là chùa to mấy là chảy nhất rồi cái nhiệt nhung khơi nó nhanh lên nó nhung nữa và ấy nhung nhung khắc tiếc tèm không ấy tèm chắc cho nên loạn mọt ấy đại ban chụp mốc à lấy ngày nấy ban chụp từng ru từng mà đo ngay nè và lấy chụp từng ru thì đại nhung ai đóng lòng ngày nấy hà nội thay còn pro say từng o liên thọ cả tàn nhu cả tạc vị ti rồi lực lực từ đo côn cứ dịch đây là o rồi bao lục nẹp miền côn cứ miệt đa bày ta rồi bao quạt ban và rốt chia cam vị thi bón trầm ran phải trốn chụp lục nẹp miền côn rồi bao quạt thay dương tăng hai bón cứ chia sập thiêu việc mà giang là o liên chùm rẽ nơi sân ta là chật ao sát hô phong pra sạch nơi kêu say mòn
Hãy bọn lý miên à lục hiệp khoang khla à chú lục nẹ miên con đại miên chỉ vật rụt nơi nâng cỏ bán. Phật tư đo bốc bà ca rầy chốn đại chạy thàn lục đại tây cỏ bán. Hai chạy ta nhiệt nhôm phút bò ra sát đại chơi mà chô rung nâng cỏ bán. Hãy tốc chìa bò nhân lý thịt khuôn ái ta lục hàm mục tiết cỏ bán. Chẳng bọn lý miên à lục hiệp tràn mà chạy tiền và thiên bán bán phơ bọn nàng ai đại chìa rộ bọc tập. Cứ chấm ràng phải chốn chung lục nẹ miền con cứ miệt ta bảy ta. Nị dây to miệt ta bảy ta chứng ngò là nụ thai. Nhiệt nhôm khlạc nâng miền miệt ta bảy ta. Đấy có phân nó ở toàn tầng lây sẽ cất đây thả. Miệt ta bảy ta nâng miền lây sẽ cất đây dàng nà tê. À lấy chua bà nụ thai đại bụ cài bỏ sài nâng ở bỏ sài một cách mớ. Thả ta miệt ta bảy ta prai thả mạch đáy à nụ thai xô mà là cần lìa prai. Miệt đá prai tha mai, bay đá prai tha ư sông chiếm. Miệt đá prai tha mai, bay đá prai tha ư. Bờ prai chấn sông xua nụ thai trở về chốt miệt đá bay đá nâng chia phí xa vây nụ thai bông prai. Miệt đá phía xa bà lấy, bay đá có bà lấy đài. Miệt đá bay đá chế phía xa bà lây xong chrịp. Cần là chốt bài phía xa bà lây prai chiếc mái tham mạch lạc tiết ảnh lúc thai cài gồm phí mai nâng tử xong nguyên môn prai. Miệt đá prai tham mạch đài bay đá prai tham bốc xong chrịp. Mình tôi chưa mình toàn trời đi ảnh lúc thai. Bởi dương thuộc bài thuộc hai mốc chân mê là hai. Cập bánh nó bị xa bà lây nâng chân ai à nụ thai bài mà đoàn tiên ở trầm trời mà mưa. Ta bài dàng mách tầm bây ở trầm trời tam phía xa bà lây thầm miệt ta nâng bây ta nụ thai xô mà ra thầm đi. Việc bình tu tư tiền sẽ còn lô khai bịa miệt đà bây đà nâng kịch mưu mên tên tới sân đà thà bịa tầm mũi nâng ảnh. Biết đại việt ca trên màu phi bà bầu mòn. Miệt đà nâng bay đá ca trên màu phi bà bầu mòn. Đôi con khám anh tôi việt ca làng việt liền mầm chẳng nâng. Hãy đo lại chẳng à trên phi bà bầu mòn nâng bớ bớ mỡ mỡ nâng mà trên màu tôi chỉ mai à. Hãy dừng kịch mớ còn tầm mai ma mong nâng à. Miệt đà mạt đơ mạt đài. Đà đà nâng à. Miệt đà ma tà. Miệt đá mà ta mà đơ mà đài mà mai mong mắt nói ta mờ mối chênh là bị bà bồ mọt ở đài đó là bầy đà nắng pa pè phục phục bị ta bị đà nấu tại chênh bị bà bồ mọt bị miệt đà nắng bầy đà ní tuộc bầy chân chết ná có sầm khăn đài miệt đá. Miền này thà nẹ bóng cao bực nông cùng phì mẹn gà lạc thà tì bình ní lục thà mẹ ta nè mẹ chiên nẹ ca nẹ bóng cao chú mô thà mẹ đà bệ ta nè mẹ chiên nẹ cao nẹ aoi cầm náu chú mô thà bày đà cứ ở phục hết nẹ đà bóng cao cứ mà đài môi tiếp kê thà nẹ đà sở lãnh rộp an chân châm côn mẹ đà. Bày đá mau bị bà thiết, bà nâng kì bè thà thay ra xa ca phía. Được bà lấy tệ, tay anh thay ra xa tay anh ca phía, bàn dân hào. Được anh áp xếp bà nâng ná. Đấy, nẹ đá thay ra xa con. Bọt tăng bà tệ, rẹt hả tay tệ. Chị bệ ta, nẹ đá thay ra xa ca phía con, xa lành con, chú mô thà bày đá. Hãy môi tiết bờ tha bệ tạ thiết. Nẹ đeo sở lanh, nẹ đeo rộp án. Rô tờ tua tiên trên trầm côn. Hớt oi cầm nào côn. Ai miệt đá nó miên nẹ thiết rịa tốt và chạy. Miệt đá nâng miên nẹ thiết rịa tốt và chạy. Bọt tăng miên nẹ tay tệ chìa miệt tà. Nẹ đeo bằng cao côn, thay ra xa côn, chinh châm côn, ai cầm nào côn nâng tầng ọ, nâng ấy kìa hai thà miệt đà. Miệt đà nâng bay đá, cứ nẹ bằng cao, nẹ ai cầm nào, nẹ chinh châm, nẹ bay bách, nẹ thay ra xa, nà bà côn chìa ông mà chắc xông chìa rịp. Sạc vụ, cà lao xe chìa rịp hai à nụ thay.
ấy cho miệt ta nâng bay ta nâng ta miên phần màn ta nụ thai so mà rất là nìa miên pi nè miệt đá mà nè bay đá mà nè xong chí riêp miệt đá mà nè bay đá mà nè à lấy miệt ta nâng bay ta nâng bò mà chạp tiền và thiên phấn miên ta pi nè nâng ngày trời à bạn là cho mình chọn tâm tâm miệt ta mà nè bay ta mà nè ấy chọn tâm nông bà phục ta sạc nà đại tham niên ta bay ta nó chỉ tu tới niên phần màn ta là nụ thai sau niệm môn nét đại bậc cao kê niên phần màn nét cư miệt đa phần năng ai ấy nét đại oi cầm nào kê niên phần màn nét cư miệt đa năng phần năng đài chẳng lơ bị phốp lột nâng nà na có đau oi ta bậc cao côn ban là nâng mai à thằng ngọt còn là từ đà xu miền trung nó bắc côn mà cha còn là khai cái bông thông nó gì mọc từ sóc gì mai ấy ao từ là nam miền cồn sắp từ mai sắp từ ở hay phần tai miệt đà bay đà miền giang trung rộp mình ó có phần là bây giờ rùm đào lấy trung từ miền pì miệt đà bắc cát hay miệt đà khmer bay đà bắc cát hay bay đà khmer anh nói trung miền pì phần tai nơi khổng sát ná kỳ tha miền bay tì mùi cư chiết tệ miệt ta miền này tha mai bà cá ư bà cá ớt ấy tì bí mai ư chỉnh châm rư có ở bốc chỉnh châm miền này tha côn nâng anh mình mẹn cót nẹ bà cá ớt tế cơ bần tài cót xong kì màu chỉnh châm rư có rước bàn này tớ dô màu chỉnh châm xa lãnh đôi côn khuôn anh à nâng kì hào tha mai anh châm ư anh châm ai tí bấy kê hào thầm mai thò ơ thò mân mèn miên chuộc sạch nhiệt xa lò hát ấy tế cơ bàn tay mà nụ nâng mơ tới cua ơi xả lãnh đòi ổ bạc này say xong nâng côn khuôn ai nhớ đứa con miên ả dục vây vọt tà nê ca tầm na là ba nâng côn dưỡng có xả lãnh côn kê nâng đôi côn khuôn dưỡng đá kê hào thầm mai thò ơ thò chẳng mai miên bay nâng ai xông ni môn chếp ơ có miên bay đá xông ni môn tự tùl bà tê xả năng sâu tự tùl ai ai chẳng xả rốc đại khlây máu miên bay mai ai phục mà tài thó ai phục mà tài bà cát nâng ai phục mà tài chẳng ai chó ai phục mà tài tầng bay nâng ai nụ thai tầng bay bà phết nâng tá mùi ná miên côn chiên kê xông ni môn phra miệt đa bay đa na đèo thưa sĩ cái đây là o chỉ môi côn tràn trên kế miệt đa bay đa nâng miền côn tràn trên kế ai xong chưa điệp dạ bụ phân là lưu nạc lắc ta nụ thai trời chân có trời phân là chế nụ thai lưu biệt kì thoát kì thá nó phân là mình đang nạc na đi kì thá nè miệt đa bay đa bằng cao nâng á và sân chìa bằng cao một nâng ọc bàn châm bay bạch thai ra xa tí còn nó ở miền côn đi ở miền côn để côn đi để cái vô chân này ta quất giang năng mến rứa có cả nụ thai xong rất là nhiều chân bàn của côn mà chạc lược làng xua thà miệt đa bay đa tầng bay nâng mùi na miền côn tràn chiên khí chứ ô bà mà thà miệt đa bạc cá còn là bạc cá côn hát bọc chào tới mai tì phí nè rừng chấm chẳng mai tì phí con miền xích đây là ô cha mai tì mối ớt sơ miền phần tái bên dây bì rương cún lộp chai chì phi tì mối kì hào thà chiết tì cún cún bì pruốc ca bằng cá nên na ban bằng cá ban ao cầm nát miền cún mối chứ mô thà bằng ban bằng cá mà nốt ha hãy đào tập bê ban chỉnh chăm tiết khi hào thà ô bà ca rạ cun anh nâng chú mua thà con miên ô bà ca rạ cun tiết nè nhóm bà hình chấn ban bà ca phong hói ban chỉnh chăm phong miên chiết tỷ cun phong miên ô bà ca rạ cun phong hãy bà sân chỉ dương ban thà bà ca mình ban chăm tế anh nâng miên chiết tỷ cun bà nà ô bà ca rạ cun chẳng tới bắt nó cun với chết tờ miên này rương nẹ bằng cát hay mình ban chấm vì mình khó bị dương lông tất kê hay miên kì chui srong dương bị tất đạm mà lừa cô hay kì ạch ban chấm dương kì srong đạm lừa cô khó kì tất bát tơ hay dương tha kì ọt cun nè mấy bức kì chui chì vật dương phần năng kì miên cun đá cun ban mà chui srong dương đạm lừa cô năng hay miên nẹ đồ tây kì nẹ anh chấm dương tất kì miên cun đồ tây tiết chân tơ bà cun chì ong mà chắc bằng tay miệt đa bay đa bằng cát nè bởi con ban và con ai cầm nát con hỏi tiếp đôi dương ai tầm lại chỉ vật dương nâng thông ná
tha kê xong xâm lạp dương kê ao miếng dương bà bánh phân nông dương dô prôm thế tha mình prôm thế dô miếng bà bánh phân nông hai xa lạp tư ọt bàn chai miếng nâng tạ đá rừng chân mình sắp chật thế dương ao chỉ vật dương miên tầm lại chiếc miếng bà bánh phân nông thế bánh tay chỉ vật dương nâng bàn phì nà mó cứ bàn phì ở bốc bàn phì nẹ mà đai nè ao cầm nạt nâng hỏi đâu chứ nè miệt đà bày đà bằng ca tụ bày khót mình bàn chỉnh châm dương có đôi bà sân chỉ con nâng miên ca bà tu xả rai mà quay mà đông mà xâm lạp chôm khót cứ anh ăn đầy dạy cam bà con dì ông mà chắc xông ni môn chì riêng xa thu chì riêng hơi ai chân con prop srei vô la tu bây chỉ con mình bàn xâm lạp á chân lòng tu bây chỉ con mình bàn chỉ chân thay ra xa quạt bàn thả bò cầm nạp hồi dưỡng chì đẹp miên con bà con prop srei tư việt biên tư bà tu xả rai tư to to ra hô to xâm lạp ấy nâng ai vẽ ám vị chay mà hà nà rú anh non là đây giờ cam sẽ đáp ban vô châu chật hai anh lục thai cho anh lục thai miệt ta bày ta đang bay bẩm bình tu ni ti khuôn ai khai chi miệt ta bày ta là o nó ta tự vừa giang na khắc miên bẩm màn tài tư anh lục thai do mà đặt niệm bỏ sai ốp cà rắc đã thông thế như là bỏ lục ở bục nẹ mặt đài cầm rõm miên rụp riêng ca dương màu bẩn này cứ lúc miên khôn bẩm nách thông thênh ná đài bà sàm ma sàm bút chư ông mà chắc bà ông trông trắc xâm đài màu miên chư mô dàng hoi có chiên đọc chư mô đài nà nhộm tì môi lúc hai thà sâu hạ ti chư xây miên sàn đàn chất lõ ca bì khuôn nơi khám mên thlọp lốt thlop hot thlop sập bài giang na nơi phê miền bắc chạm bờ đệ xuân thị khnông thị phê nô mà đại chết nặng thnom rùa riêng cai đôi sẽ khơi sờ lang côn tổ bay trong bị xa rồi bỏ hà rồi bỏ chu rồi bỏ phai rồi vinh chót kê than nè mình cá sẽ bị chìm tụm nó to đòi bật nơi khnông thị còn mà đại sóc chất to su liên hầu tật mọt sợ tật mọt đam bay ót một thà đã xa cà phê co sờ lang côn nè lúc ở bốc đài thlọc tại đà lên sắp bài hư hà tọt xây lên băng có phần là đăng thả con mà chạp vào đây xoắn thích nông tí có cơm tiệt khla nực cực thật ngay nà mối anh nâng khlai từ chìa ở bốc kê hai đâu chứ này anh nâng trời rô trọp sắp bắt đang bay trên châm con anh nâng trời bằng cơm cầm lăng tiết tà con cơm màu nâng miền mọt đang bay bò rì phô miền khuôn trời xe liệt vẹn trừ tập prang rơ troa pro sâm bát sóc bẹp giang tầng o mà lo hơi nhôm nhiệt ở bốc nâng chết thân nặng chết thân nôm đau xì cái đây sờ lạnh càng nia để trừ mặt đài thưa và mán tờ lẹ máu ai nhớ tụp ở nhôm vinh ai cầm ly cầm lư cầm vua cầm chôn cầm tông cầm bột cầm bê cầm bà lét cầm lược thú ngôn cầm cầm lon tụp ở nhôm tầng o đa tinh xong phê rẽ xùm liệt bóng phê thu rồi lông mà ôi liệt phê đang bay thai ra xa côn tăng tới bì dương mà chạp ở đây xoắn thịt khăn ông tỉnh trong này hỏi đều khăn ông thịt xa bà lây lục hào thả sốc hạ tia chì mà nụ miên sần đám chất lõ môi tiết lục hào thả tô hạ lên ni chì nẹ chàng co nhò là hạt là hạy nơi phê miên bọt thịt đa mà chạp ở đây xoắn thịt khăn ông tỉnh phê nụ nẹ mà đài nà có đòi chuyên cao tư chỉ thông chùm này à hà bò để phục mình cao tư chỉ khuyên rồi bóng phát đẹp phát đám ở chú xô bài khuất rồi hốt tật đó bánh khu bương bánh khu ôm ấy có bò để phục chẳng thật ếch bò bì xa rồi bóng nà hà là chú phải bàn thế thì thà tọa đọc con có phần đó tập bêu câu nó vừa khuyên và ai mai nó bò để phục mà chú xô bài khuất là vinh chú chót quạt chết tập bò để phục tam nắng đam bay dốc chùm này à hà nắng từ chai chai đo con nòng tỉ ở chanh co nho tập trẻ tập trước thay ra sao tây bầm bay bầm buôn khai đọc khai lồng bạc tọc dạ và bàn na nhôm say say thọp lòng cặp còn đằng hơi ở bà nhôm prong prong chong vì sao xa mơ cặp đồng thmo bay cả lô rư pram cả lô chong ở chọp nâng phù ấy spia xa mơ ngột tắc spê ngột tắc hộp bay spê hộp bay xâm ran ở cục bằng bồn khai được đọc khai từ mừng ta vì lùng bạc và phần năng mà đẹp bộp tây lùng bạc và phần năng và phần đẹp bởi tam kết mơ tới spê hình bán bay ngay thế trái và bọt cháu nên nó có tình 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 tòng và bạc nè
trong nâng hai đem mà đai to su chùm ngư chư ở biên tư nam mà chùm hiên spi con tư tam bàn kia hai thật tu hạ lên ni chỉ xây chanh co nhoa là hạt là hai mình men thay ta mà đai thì phía rẽ mà đai chẳng lại thì lẽ tử lỡ bọc bọn bẹc bọn prung thân nạc thân nôn khai kren con cát mau tư việc cổ thân nạc rư có cổ thân nạc đoàn mà đai prung mà đai chẳng nẹ nạc xa lập nơi biểu chlông tử lệ chẳng là bốc tăng mà đái chạp đa miên ca phây bà rong bì năng miên chú mua môi tiết ấy tô hạ lần này. Môi tiết hai thai chế nẹ dọn tay xây nhàng cố này cao làng ban đàn bồ rán lộp hai thai chú lòng tần lệ. Và thôi chì vất nâng ốp bà xạ cổ thân nạ cập phơ chá la mà co tập chùm nôn chân hô rồi lộp lông lệch. Giang na chì vất thôi xuôi nạ. Mà đai ở bốc về tờ niên ở phêl và sốt bốc. Mà đai giang tràn trời xa lắp đòi xa phêl xâm ra bốc. Mà đai khá lạ thật lẽ luôn chư hô chiêng xóc ọc vì luôn tôn ọc cụp tờ say tờ xông tờ ọc. Bàn kì hào thà sờ say cháy. Sắp xăng tại đôi nâng chọc cầm nà cao chết mà đoàn tiếp tùm rong đăng thả ruột. Sẽ cái đây nè phây. Tăng ở bốc phây tăng mà đai phây tăng dây phây tăng ta. Khá chú long ốp và sạc bên này mình rui. Bà ca na chú long rui bàn chục chơi hoài. Nhưng mà nhem đặt khía sau sẽ bài cái hào thay chú long tờ lê rui. Chú long phát bị tốc lùm bạc. Nê hai lô khao thay chú nẹ dọn tay. Chú nê tay xây bằng ca con làng bàn. Tăng ở bốc tăng mà đai chú nẹ khoa khoai tăng ốc. Nê bê đặt bà ca làng bàn hoài. Miên chú mua môi tiết kia hào thay tàu xanh tay. Chết luôn lôm, chết thân ạ thân ôm bao bao hằng ai là bục mà đài nào có đau. Cả nơi bị cầm lọc, nơi bị cầm ngôn khuôn ai khám ác yên bình mình hiên. Thầy chỉ riêng ở lây ở lâu, khá lạc chỉ thả ai nhờ lây ở lọc. Đó là bêl con dung, nơi lây sẽ nghe mà nhớ mà dung luôn bụng bê. Thầy chỉ riêng ở lây ở lâu, bị nà thả mấy cầu thả ta ôi ta con bạc chung. Cả bị đam lao chết khám ác chết yên cả đa chân nông dân áo. Đó là miên con hơi cả đa chân nông có hiên bằng bài con. Nên nàm mưa lấy mưa tới ôi ta con anh bạc dung. Ta năng hơi đeo kì hạ thả ở bốc mà đai miên chết tôn tu. Thân ạ thân ôm bà bỏ ngài là con xong đôi biệt bà lây thả tao xem tay. Môi tiết bao xem tay ở bốc mà đai khai luôn chế nẹ bầm rơ con hơi. Chạp đam rơ chân châm con hơi. Bà xanh chìa ở bốc mà đai miên trọp sở bạc phù thiên mình chế xây. Văn tay cao tí xa mây đàn tước chân tí xứng kriêm chung băng rèm chôl khoác mục khoác khao y bàn bật khoác lưng ích bàn lưng ích khoác bật ở cục mặt đài khoác khoai rô chùm này à hà chân châm khôn chăng. Tăng tay bì mặt đài nơ thở say xe chá nơ lưu phương mà lấy ở cục bạc biên co mươn có hà linh hơi cục nhà ở cục túc nâng kê tư thua ca. Sài chùm ca chú ba tầm năm chùl bằng rơ bơ ôi kê nâng ban mạc ảnh nạc ngay ban lùi mò rút chôl mọc xa tinh ban bà lai tinh ban sài rút tờ thê tờ thác mau. Phải nhà con cháu tục kê tờ thuơ ca tư tờ khuôn bần là chất nâng tờ chì môi mặt đai chì môi con sọc bẹp giang. Thay ra xa ca phía trên châm nà rút tờ lọc mò bên tờ thê tờ thác ban trầy ban bà lai ban ọc đạc mau phim tư chôl tờ bạc mơ tờ phiên gõ rút tờ rê tất tờ đôn tất. Do mà đăng bay khuôn anh, slo khuôn anh, hơi lướt vô một cái chục mặt đài, hơi lướt chan, lướt chân ăn vô từ liêng tiết nạp và cắt lương thai đã xa khá là lột phóng. Mặt đài khá là lướt bạc phânêch mưu là bốc tức phânêch xa nọc nạc ưu viêm đài lọc cành cây ca nghiêng nơi hót chân xót. À lâu chê hơi à slo cũng đang slo mạch à lâu chê chô slo chô đăng liêng chan liêng chân ăn, tiền đi đăng bay nà nà. Đang bay con, đang bay chai ở phục mà đài xu lê bong sọc bẹp giang tầng ốc rộp bọc đeo kì phương kì rả âm kì mình hiên tầng bạc bò thông. Cả tốp mai, cả tốp con, bê nâng ở phục dương hiên bọc hiên cụ chữ lụa nhu nhi to đầy khuôn ảnh. Chìa mà hà bà lì căm đột khung thênh khăn ông khá rô chân châm tùm lục bầm rồng có nhôm nhiệt phục thập bò ra sát đàn lai. Chuyện cả tự xa tình bằng lúc mỗi mình hình bó đi phước luôn. Ai nhớ đau chứ mà luôn nè mai vì anh hộp nông mà anh đã xảy cháy. Anh nơi họ chuyện nhóm anh hộp tên lúc mỗi nâng. Phải chăm khi nè rôn cho rôn lăng. Anh đã xảy cháy hộp và chạp miền cầm lăng nè anh chẳng ăn á. Đàm bây con bàn rô riêng miền chỉ vật. Sọc rọc sọc tọc dạ lùm bạc về tình nia cầm bria cầm sọc sừng kriêm chùm băng riêng chùl bài môi mắt sọc chất phát đạch phì mọt bọt phì co aoi tờ cầu bàn rút ở bốc mà đai bò con bay con rút cắt crop liêng rút cắt crop cầm phương đàm bay to su do chì vất lẹ bong sọc giang đàm bay chình chầm con phêl khoa khát mềm tên.
ឪពុកខ្លះទៅរកទៅរៀនទៅត្រៀមក្នុងព្រៃប្រថុយជីវិតនិងឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់ខ្លាតម្រៃរមាក់រមាងពោះតូចពោះធំច្រឡំនីទៅនៅពោះវែកពោះដែកពោះថ្ងៃទាំងសងពោះកន្ត្រងភ្លើង អាសេរពុសសត្វការជំងឺចាញ់ក៏សុខចិត្តដែរឲ្យតែបានលុយមកចិញ្ចឹមកូន ឪពុកខ្លះទៅរកស៊ីតាមសមុទ្រតាមទន្លេកំពង់ទេឈូងឆក់ច្រកជ្រោះច្រងច្រឡងដងអូប្រថុយជីវិតនិងឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់រលកទឹកជិតជន់លងលិចក៏តស៊ូយកជីវិតទៅប្រថុយដើម្បីឲ្យតែបានលុយចិញ្ចឹមកូន ទោះបីខ្លួនឈឺអាពាធបៀតបៀនមិនហ៊ានទិញថ្នាំមិនហ៊ានបរិភោគអីថ្លៃទេរក្សាសំលុយកាក់ទុកឲ្យកូនបានស្លៀកពាក់បានហូបចុកបានរៀនសូត្រតម្រង់កូនចៅរៀនសូត្រមានចំណេះចេះចាំចេះដឹងប៉ុណ្ណេះតើឪពុកម្ដាយតស៊ូលំបាកប៉ុណ្ណាឪពុកម្ដាយខ្លះស៊ីឈ្នួលជួលបំរើគេគេស្ដីគេជេរគេថាដូចឆ្កែដូចឆ្មាអោនក្បាលតត្រុកឲ្យគេប្រើឲ្យតែបានលុយមកចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងកូនសុខបែបយ៉ាង តែនឹងហើយតែបលៃលោកហៅថាប៉ោសេនតៃឪពុកចិញ្ចឹមកូនម្ដាយជាអ្នកចិញ្ចឹមកូនជីដូនជាអ្នកចិញ្ចឹមចៅទម្រាំកូនរស់រៀនមានជីវិតម្ដាយឪពុកយើងដូចជាខ្ញុំបង្រើចិញ្ចឹមយើងមកអញ្ចឹងហើយយើងជាពាក់គុណគាត់ខ្លាំងណាស់គាត់ងូតទឹកឲ្យយើងដោះក្អែលឲ្យយើងគក់ខោអាវឲ្យយើងទម្រាំយើងចេះងូតទឹកខ្លួនឯងដោះក្អែលខ្លួនឯងតើគាត់ងូតឲ្យយើងប្រមាណដងគាត់ដោះក្អែលឲ្យយើងប្រមាណដងថារាប់មិនឈ្នះ ឧបមាធម្មមើងដងអាចោះយើងងូតទឹកឲ្យម៉ែឪបានមើងដងហើយនៅថានៅទេបើដូច្នោះហើយមានតែកូនចៅភ្នាក់រលឹកនឹកឃើញគុណដោយពេលនឹងអញ្ចឹងបានសុំជាកូនកតញ្ញូបានលោកសំដែងឈ្មោះបន្តមកទៀតព្រោះនឹកដល់មាតាបិតាលោកហៅថាជាព្រះព្រំព្រោះលោកមានព្រំវិហារធម៌ក្រាបរົບដណ្ដប់លើរូបរាងកាយកូន លោកហៅថាជាពុកពៀចាជាអាចារខាងដើមមុនដំណងទៅឲ្យគ្រូពង្រៀនណាពុកម្ដាយពង្រៀនជាឯដែរពង្រៀនចេះនិយាយចេះស្ដីចេះថាហៅតាហៅយាយហៅប៉ាហៅពុកហៅម៉ែបងប្អូនលើកដៃសំពះពង្រៀនដេកពង្រៀនដើរពង្រៀនឈរពង្រៀនអង្គុយឥរិយាបថសពយ៉ាងហើយបាននាំទៅឲ្យគ្រូពង្រៀនឲ្យរង់លុយកាក់ទំនុកបំរុងចង់ផ្ដើមផ្ញើទៅឲ្យកូនទៀតទម្រាំកូនមានចំណេះ សពបែបយ៉ាងញោមញាតមើលចុះតានឹងហើយដែលគេហៅថាពុកពៀចាជាគ្រូខាងដើមរបស់គ្រូដតីលោកហៅថាជាពុកតាទេវាជាទេវតាដើមជាអ្នកថែរក្សាមុនទេវតាដតីទាំងអស់សពថ្ងៃបើមានមោះមីភ័យអសន់អន់ក្រស្រែកអង្វរអំពីរាវរកទេវតាឲ្យមកជួយថែរក្សាប៉ុន្តែមេត្តាបៃតានឹងថែរក្សាតាំងពីយើងនៅក្នុងផ្ទៃរហូតប្រសូតមកបានប៉ុណ្ណេះ ទោះបីយើងដើរចោលផ្ទះចោលសំវែងលោកនៅផ្ទះក៏តែងតែនឹកគិតមួយដល់កូនជានិច្ចមិនភ្លេចពេលវេលាណាឡើយឮតែកូនមានភ័យមានអាសន្នមានជំងឺអាពាធម្ដាយសម្រានមិនលក់ទេខ្វល់ខ្វាយឮតែកូនមានទំនាស់ទាស់ឈ្លោះគ្នាជាមួយនរណាក៏ម្ដាយនៅសម្រានមិនលក់ដែរ ម្ដាយឪពុកខ្លះសុខចិត្តនឿយសុខចិត្តហត់តប់យ៉ាក់លំបាកម្ដាយឪពុកខ្លះបាត់បង់កិត្តិយសបាត់បង់កេរ្តិ៍ឈ្មោះបាត់បង់ការងារដោយសារតែកូនធ្វើបាបក៏នៅតែម្ដាយសុខចិត្តតស៊ូលំបាកសពបែបយ៉ាងនេះជាទេវតាដើមហើយមួយទៀតយើងសពថ្ងៃចូលចិត្តធ្វើបុណ្យជាមួយប្រពន្ធពធម៌ប្រសង់ជាការប្រពៃថ្លៃថ្លាប៉ុន្តែបុរាណណាចាលោកប្រាប់ថាមេត្តាបិតាជាព្រះគង់នៅក្នុងផ្ទះ បើយើងទៅទៅវត្តរំលងព្រះនៅឯផ្ទះនេះបុណ្យកាប់មុខទេដូចនេះមុននឹងធ្វើបុណ្យនៅឯវត្តធ្វើបុណ្យឯប្រសង់ត្រិកិតដល់មេត្តាបិតាជាព្រះរបស់យើងអ្នកទៅភូមិមានអន្តានេប៉ាល់លង្កាត្រឡប់មកវិញគ្មានជួបព្រះមែនទេជួបតែព្រះស៊ីម៉ង់ជួបតែព្រះថ្មជួបតែព្រះកំនូព្រះស្ពាន់ ប៉ុន្តែព្រះអង្គនៅពេលបាត់ហើយក៏ដោយព្រះអង្គផ្ដាំទុកធ្វើបុណ្យជាមួយព្រះមែនទែនបានបុណ្យប៉ុណ្ណាមេត្តាបៃតានេះជាព្រះគង់នៅក្នុងផ្ទះជាមួយយើងនឹងហើយបានបុណ្យច្រើនណាស់ប្រគុណជាអង្គម្ចាស់អញ្ចឹងត្រួសត្រាសមានដបឈ្មោះដូចរាប់ប្រគេនមកហើយគុណបំណាច់របស់មេត្តាបៃតា លោកហៅថាសុហទានឹងមួយលោកហៅថាទូហលនីមួយជាអ្នកយន់តីមួយជាអ្នកតីមួយតោសេនតីមួយបោសេនតីមួយព្រះព្រំមួយបបទេវីមួយបពាចាមួយអាហនាយបុគ្គលរបស់កូនមួយទាំងដប់ឈ្មោះទាំងដប់ពនាមនេះគឺជាមេត្តាបៃតាពិតប្រាកដហើយគឺជាព្រះដូចស្ត្រីម្នាក់ក្នុងសម័យព្រះ
do chơi từ thua ai bếp bóng có xua thà niếng thua ai bếp ai bếp hào yên nấu niếng thạp bếp nhóm bóng ọt miên bếp tê bà bột thà miên ao do chơi từ thua ai bếp ai bếp xanh niếng có do chơi từ lọc màu vĩnh bao rô bếp nâng mình khơn sọc ở chỗ bếp nâu yên nà mấy cổ rô mình khơn do chơi nâng vua cho lăng dây bì mặt bài cha nhu nói khơn chơi cốn quát liên cô xâm lăng phư sọc tật mót sạp tật chê nhưng vì tuần có là bạc lẹ khuya mùi mà đai nập ồ bớt hờ mùi lẹ tật nóng bàn ăn nhé nơi xin nghiêm chê chiên thầm nê hà mọt xong kê lô bàn hà cầu hà mùi lẹ nâng ai mai mà ơ nâng mùi lẹ ai mai anh vô tức hỏi mà ai mai bàn lẹ ồ bớt anh bàn đôi chật men bọt khóc đặt thuộc chân anh bọt gọt men mật nật bàn mùi nơi xoal bà mán cô vô từ gọt mình ban chia cha u chống quạt rầm lật thả con khá chưa bòn khăn do mà hộp tiền chân năng từ vọt và mày ở sạch liên trong bàn nạ nạp lồi xua con tha miền xò rửa tế bật lạng liền bài nhò phùa nhược trái khơi xâm lò kì con lời vận can thầm mình bàn xò tế nhóm xò còn tại từ vọt tế ấu cái thằng xò còn là từ vọt tìm bàn chạy ở ấu thì ở bậc bậc thà bậc con đua cả na chạy ở khla tư con cái chlau tham mình trâu ở si môn lô cái thà bạc ở đà đài chẳng bàn khi tầm lọt từ vọt đôi niên bánh bánh do chê từ thoại bệnh mà đoàn tiếp bàn phòng xua thăm mạch tới niên miên khơi bệnh thế ớt ớt miên khơi nhé rõ hả lý nhé ớt khơi ở chỗ bạc chê mùi tầng ấy ná thà nâng à nâng với bạc có thể ở mẹ bọn hồ quá đấy bàn bậc bột thà nâng háo bệnh mấy cơ rô mình khơi nê bạn chỉ dừng hiện tham miệt đa bày đa chỉ bệ mau khi Phật Phật lúc này tạm chăng tham miệt đa bày đa chỉ bệ cùng được nồng bệ giang hào na dừng kết mơ sát na đầu tây từ ngõ khi mình đại chào miệt đa bày đa thế Atma từ khang ở rộp cái co sang cái hàng nọt trật tâm sang cái group cái lại cái thua group mai cầm cầu sát na cái đầu tây mến bên tai cái group mai thì thùng đa nọt trật tâm nó cái tham mặt đài này dân từng ngọc kia cái con nó cái cột mặt đài họ sát sanh kia mà bay thằng nó tiếp nó kia dây bị mai cái phong mà sâu thoa à con nó biết tu sửa lại chỉ mỗi sát cái con nó pre cái la khai luôn nó ai chư tới khai từ kia một mọt đốt sát tới cái vô tới đặt nó ra mình ti vô tới đặt nên ti phép chia ba mình chia chẳng kê lược tầm càng đá thanh anh nạp tu sửa lại chỉ mỗi mai ở nó việc bạc nó bị pro con chỉ nhẹ miền con bán chỉ không ai dương vô lùm nòm hào thà lật thị mê ta thật cái tay bán chỉ kể ai tầm lại thà mê tộc phùm nâng cư cả lành cầm ná chạy tốc đôi mặt đai thì thà mê tộc phùm nâng cả lành cầm ná tây cầm ná dương đôi chìm mặt đai nâng cái hào sọc cầm ná hào thà sọc mò bị cả lành cọp sọc cả tìm toàn miền tết dương ngò cả cầm nát nâng nâng kì cọp sọc dương nâng sọc nâng kì hai thác sọc cầm nát cả lành cọp sọc hơi cả lành nâng hơi thật lẹ phiền thai phì xa tương ngó dương tật thân nét mà đăng khuôn nó vào đào xa ấy nâng sọc nâng ban xam sọc chân nằm hơi từ nâng sọc kê nó ban đọc chân nằm mập hay chân nằm từ nâng sọc kê nó ban xay sọc chân nằm từ đọc tới chết mà rồi chân nằm đó là bên nước à sọc ấy nãy nãy mình nước một nước từ sọc cầm nào mà bị hại ấy thì tham mà bị dương cọp sọc nền nằng ấy nước bên nãy thì tham bị sạt thẹt liền ao từ thẹt liền ở lâm trệt co loan tương nẹt lá dùng nước sọc từ móng mau bị ấy cái thằng ca dương ca từ bông để sọc toàn miền bẹt nó ná dương ca từ bông tới gì một đến kỳ liền dương đầu tức hơi sợi rẽ bình nhiên dương chạm đam thọt à tức nền tục chấn à kỳ liền tức lương từ bông nó dương thọt tục á chẳng bàn cho đó là khai và xác thật lẽ liền ở lâm trạch máu ác rây rẽ bình nhiên dương viên là lập khơi nhàng cao kì liền tức nắng bàn chết là hô thật nệch mình đang khôn nực sở nọc khăn trên cái khai và xác thật lẽ liền tờ bồn nâng này nếu hỏi sao cầm nào kê hào thật krong cốc rong nắng cư mau bi sạch trây đồ rong rương đài kê ao tầm lại miệt đa bay đa nê chỉ thông nát chìa bị xét kê ao tầm lại mà đai bị bố tham mà đái chi nè bố tây mà đái đăng thà con mà chạp và đẹp xoắn thị hãy mà đái chi nè miên mà sân phá lực chùm này à hà chân chầm con hãy mà đái nâng tiết sao chi nè bố tây chi nè bằng cao con bàn rì ai ở bốc bính có chi nè miên con bằng nạch đồ thông thiên chi nè ai cầm nát hơi chi nè thà ra xa cà phía chẳng hỏi bán chi dương tầng ọc khí rô riêng miên chi vật khăn ông thằng ngày nè toàn miệt đa bày đa nơi rúa cua tại dân kịch cu
Bị bố thả tốt bây chìa chùm nưa lật thích sát sàn ai giang na và đói có dương kết thả lưu bị phốp lộp dương ní có viêm mẹn miên tờ dương đai và tê kê kê có miên chùm nưa kê kê có miên sát sàn kê có miên vạc và thoa kê đai dương mình mẹn đó thả rít chùm ràng rung rương kê vọt vạc và thoa chào lô tê rung rương chùm ràng và bánh ná trâu tờ canh dốc vạc và thoa à tạc sở nhà nà chết rồi bỏ dương tư chùm mùi thoang đài. Anh chẳng hỏi ban chìa cam bị thị bọn rùm lực nực đo con miệt đà bày đà ní. Tốt bây chìa chùm nưa xa xa nà có đói có phân đà dương tầng ọc khả nê nâng. Vì trâu tầm miên được phúc miên mà đái chìa ná có kì cổ rút. Dương trâu tầm cổ rút chẳng đà nhô mai ban chìa miên rương chân mùi. Rương này tiên chân mùi kinh dây bì mẹ nâng cỏ, phốc cỏ. Rồi lùi cắt ai con tờ riêng. Ấy con nâng kê tờ riêng riêng tâm mẹ nâng chết tờ phí luộc đô nâng phía nhà lôi phía nhà cặp ôi riêng nô riêng miên chùm nè đâng khu phông khu phô. Bạn nằm mẹ ớt miên chê hề mình ta dê. Riêng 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 chê khu phông khu phô bà lông chọc ban phía nhà bạc nạc khu phô. Tờ lọc mọc tiền vinh mẹ ô ná đâng thờ con anh ban chụp chê ấy mà trọc mọc phô miên là con anh mối thì riêng ban khu phô phông chiên kế. Mà đòi tới khúc mai này cũng không được tên nhà. Đã kê đặt xua xa đây cho nằm thầm mây chung phô, cho nằm thầm mây ô co cố. Nhưng mà tóc tay bật ở quênh tiết từ tuôn tầm nào cố. Ê con mình chè xó ấy còn bật thật tầm chìa. Đặt bạc chương bạc tay ở xó lăng lừa mấy cái con nắng với con chè xó phó. Chứ ta bật bênh nắng trao cái con mà đó. Kê phải chênh mà hạt tầm để kê chè kê từ đây ào ý. Hãy bị na cái người khám yên dưa vắt ở thoa và quay nây cái khám yên đang mong đang cho lấy bật ả xô và chết tay và chết chứ cái khám yên đang cho lấy sao bật chân chân ấy bật chết mơ ả xô ả chết ấy lửa ngông mát bị na nó thảo chẳng sẽ tầm mái lôi dùng tập này mà tập này hơi nghiệp một rạp cầu thần ta chứ thả cầu nói mày lửa ngông men ừ lửa ngông men bật là mày không rơ trọc sầm bắt hỏi cầu này liên bàn chì nẹt chết đài tài bàn chì nẹt luôn bớt ô anh riêng chừng này chết đăng bàn ca nghề và đăng complete mà bị quạt tay tôi bày quạt là ngông quạt trò quạt đồng bát còn quạt bàn thắt đo nơi trọc sầm bát mùi sầm rạc luôn dương và chạm chỉ vật chạy to con chạy mình chạy hòm chẳng phong đáy bàn nhẹ luôn chẳng hay bàn được nông thằng này nhồm nhiệt chế bởi xe lục rù còn nát miên thực thiệt chạy là bàn rùm lực nấc đo con miệt đa bày đa toàn quạt nơi rùn chứ cầm rù đo bà bày thay là đào xa miệt đa bay đa chỉ nẹ miên ô bà ca rạc con đôi điệp rộp mầm bành mạnh nâng hai bàn chỉ còn nâng trâu tờ rùm lấp nấp chùm nai đàm tốn thuộc bọn đồ chân nét rồi con chỉ ông mà chắc xong này môn chỉ điệp xa thu chỉ điệp ảnh ụ thai mơ hà bà lì căn đọc thông thi rồi bọc miệt đa bay đa cứ mật ách bộ cô nà môi bì phà mà bà lòi ủng hộ bệnh chế tạo bụng mía phục bà tê viê phục bà chạy ra dạ à hôn nay dạ tê chạy phục vụ chạy tê ý chân ca lẹ phong rồi bọc lúc nhạc đồng miên côn đi cứ nơi lưu bị phục lúc miên nạc ná là o chiên lúc ở phục nhạc mặt tài ngục tê là o bọc phát rốt lên tạc miên nhật nhôm bò lúc thai bàn lược lại mơ bà sân chế miên câu nà môi hiên lưu tay lưu chư rưu cơ dốt mọt dọ nê xâm lăng miên ta bây ta cứ mình xong xong lâu thì bố tha chỉ vứt rồi bóng quát đến phí ní lẽ bóng đâm bay câu và lẽ bóng đâm bay câu thành phóng nâng bán chỉ miên phí không ai dưỡng nát cả đến nơi tôi cứ bằng riêng kê tha mai ấu miên con miên tụng ngôn thông ngôn lớp bất tử phí miên ở vây nâng xong con lô đen phí miên con kỳ rí thay phung không ai ơ xong bây tầm miếng phát phích và phân nông phân phân đấy còn mình ai dốt xong con miếng ta bày đa dương bàn tê và miếng con tầm ngôn ná để chẳng bàn chỉ miếng con khắc là miếng ta bày đa sạp chào tăng bị tư ý ná và miếng ong ca cái đây miếng mai thoa ơi thoa ấy nâng dốt tư chỉnh chấm lý chắc tục tha chỉ miếng ta bày đa tì bì chỉ miếng ta chấm chỉ miếng ta thoa tam ong ca ấy nâng dương con phích con nẹ tầm ong lòng và sân chỉ dương miên miên ta bày ta đôi cho kê đôi ta ấy và hãy chỉ quạt mình thúc ở dương công ty ai cao chẳng thề à lời dương ở miên miên ta bày ta bằng cách miên tay này miên ta bày ta kho nẹn châm tam ong cài nức dương tay đăng côn rẹt tầng ọc nông này và sân chỉ ọc miên nẹ tầng ọc nông và đông và đa dương thế dương có ọc miên ngay nị đài và nâng này đôi dương nông bê ni và chậm nét chết đăng rút riêng sạp bọc chú nơi không sống cung châu nâng kê nâng à say đại lục nẹt miền côn nâng dọc chặt tục đặng chụp bu con prosay tầng ốc và
con phong sợi cát mò ấp đăng ấy đấy còn bà sân chỉ miệt đa bị đa ấp chấm thế ấp ruột sập tại mà đòn à lỡ dương miền ngày nít sắp tay lục nhạc miền quân đo dương tầng o dương cầm